Mi d-wajent taneggarut tlawin, a tin fi yuzzel umeslay, a tehrur nemɛin, a nanna imeccan iseɣlay. Awer teǧǧuǧgeḍ, awer tennunniḍ, ma d nekkini ara d-cbuḍ. Yemma tameɛzuzt-iw, amek i tečča ṭṭiṭ. Anwa fell-am theddreḍ? Aɛebbuḍ yeqqur ternuḍ lehdur. Ih, hder, hder a tin ur nesɛi nnif, tarwa ma tt-rnuɣ d lḥif. Asmi ara d-yeḥmel wasif, ad d-yeglu s tid qerriḥen. Ad yeglu s uqerruy-im, ncallah. Yah! Ad kent-id-icaɛ Rebbi ugar, tcewwlemt axxam, teččamt nneɛma-agi s iḍ. Dagi telliḍ ur tɛelmeḍ i leɛyaḍ-agi merra. D axeddam n yiḍ a dadda. Wwḍeɣ-d akken ad steɛfuɣ, yekker uhetwir gar-asent. Ad k-iniɣ kan ṣṣeḥ a dadda, ur nezmir ara i lifɛat-agi d-newwi. I wakken ad nethenni, ilaq ad nferreq tuggi, yal yiwen ad isew weḥd-s. D wagi d leḥsab i d-ufiɣ. I temɣart, amek ara s-nexdem? Tamɣart, tikkelt ar ɣur-i, tikkelt ar ɣur-i. Neɣ anda tufa lehna ad teqqim. Teddez tebrez, ad d-ifk Rebbi lxir. Akken d-tenniḍ igerrez, awi-d kan ad nili bxir. Sliɣ-as-in d acu i k-d-yenna. Yerra-yi-d llafɛa, kečč i tselleḍ. Ur d-yenni ara llafɛa, yenna-d llafɛat, isedda-d ula d tameṭṭut-is. Ihi d tameṭṭut-is i d llafɛa m iɣeẓrawen, la tettcemmit deg wid i tt-yifen. Netta isemma-yakent llafɛat, nekk semmaɣ-akent lmalaykat, kul ass d zzhir, ḥku-d ɣef wacu i tzehremt ass-a. Akka. Ɣef tqendurt n yemma-k, tenna-d nekk i tt-yessiriden kul ass. Lalla tebɣa ad texdem nnuba yid-i akken ad tt-ssirideɣ. I ma tewweḍ-d nnuba-m tessardeḍ-tt, yeɣli-d igenni. Yax teẓriḍ-iyi ttɣanfiɣ, ur ssirideɣ ara lqecc n wiyaḍ. Lukan teǧǧa-yi-d tjerniṭ-ik, ad taxeddamt ara yi-d-tawiḍ, ay tessirid iceṭṭiḍen-iw nekk. Imi tent-uɣeɣ di zzher-iw, zewǧeɣ d umeɛruf. Ay, yemma taḥnint-iw, ata wenzaw mi teɛkes. Aha tura dayen, mačči ɣef tqendurt n yemma ara yedderɣel yiẓri-m, ur tt-ssirid ara, yella wi kem-iḥerṣen. D nekk ara tt-issirden, ad cemmreɣ iɣallen-iw, ad ssirdeɣ ula d tiqendyar-nkent. Aha tura mačči arma tesla-yaɣ-id. Ulac-itt, mi akken nettnaɣ teffeɣ. Anda truḥ? Anda tebɣiḍ ad truḥ? Ar uxxam n yelli-s, yak din i tettaf iman-is. Teẓriḍ a yemma, ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ dagi ulac win yekksen. Ẓriɣ a yelli ur d-iyi-teǧǧiḍ ara, ẓriɣ ma tefka tafat. Yemma, kker kan syenna, kker kan syenna nruḥ. Yeɛmer uxxam-im, teǧǧiḍ-d irgazen ur tneggireḍ ara akken ad kem-ijmeɛ uḍeggal-im. Iqerḥ-iyi uqerruy-iw a mmi si zhir, yebɣa ad yeṭṭerḍeq. Ur ttagad, ata dagi Muḥend-im, ṣṣbeḥ tameddit ad iliɣ s idisan-im. Tixer-as ad teqqim, tessufɣem-as-id lɛella. D axxam n yelli-s, mačči ar medden i tella. Jemɛin, tekkatem akk tilufa s wadda. Ma d amedreɣ d dadda-m i d lkumanda. Jmeɛ ifassen-ik ɣur-k, ma yella ur telliḍ ddani. Tekkateḍ asmi tella deg uxxam-nwen. Ass-agi texḍa-k Zineb. Yemma akken tebɣa ad tili, ma ur tthennam ara, tawwurt-iw tezga telli. Iɛǧeb-ak a Sidi Ṛebbi, am yessegnan di taɣect, mi ɣ-d-yuli nnefs acimi. Qqlen fell-aɣ d sslaṭen, rran-aɣ d ixemmasen-nsen, ayen ɛni nekkni mačči d imdanen ur nettidir ara? Wellah, ar ad bnuɣ taɛecciwt di lexla ur lliɣ akked-sen. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Tuɣal-iyi d ɛezrayen. Tegreḍ lekdubat fell-i, ulac. Teḥjeb di texxamt i kkateɣ sswayeɣ ad ttseyyiqeɣ, ulac. Asmi lliɣ deg uxxam-nneɣ, weltma ɛzizen ur ferqeɣ yid-s nnuba. Ṭṭef-itt-id ar tayi wehmen deg iman-is. Neṣber, neṣber, tewweḍ tyerza s aḥdid. Ma ẓideḍ, ad k-seblaɛen, ma rẓageḍ, ad k-ssusfen. Qqim kan gar-asent, ur ttirẓig, ur ttiẓid. S kra yellan d zzaɛim, ur iqebbel ara lqid. Ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid. Awa, acḍa. Annaɣ a Muḥend a mmi, ur zmireɣ ara aɣrum d lifrit. Ad ɛeddiɣ ɣer gma-k, ahat ad afeɣ tijɣelt n seksu. Aha, ad teddmeḍ cwiṭ, teṭṭfeḍ abrid imerwusu. Anef-as ad tɛeddi ɣur-sen. Amar ad taf dinna ayen i s-yehwan. I nekk ur ssineɣ ara ad niwleɣ, ɛewjen ifassen-iw i ccɣel. Ur ibelɛent ar ɣur-k, ur ibelɛent ɣur gma-k. Kfan ifadden, yekfa wayen yelhan. Ih, ma d-mmektiɣ ussan. Ad d-ssewweɣ lqut yelhan, ad ččeɣ s idisan n baba-k. D timceggɛin, ax-tt-in, err-itt-id. Kul ass d ddiq, ulac talwit. Aggademt Ṛebbi, fkemt-iyi ciṭuḥ n rriḥa-s. Tafḍist deg ufus-iw, tawla tesdeqdiq, leɛdu deg uxxam, wayeḍ deg uzniq. Ur d-kerres ara tawenza-k ɣur-i, d yemma-k i yezdeɣ ufqiɛ. Ma aṭas i tɛebbaḍ s iri, lberr Ṛebbi wessiɛ. Sel kan, sel. D acu ara txedmeḍ, d ayen i yellan. Acu i kem-yuɣen? Awal sin ad tjebdeḍ Faruq. Ur teḥṣiḍ ara tin akken i yi-d-irebban ccuq, ad semḥeɣ deg-s, deg-m ur ttsemmiḥeɣ ara. I tcebḥeḍ mi ara d-teḍseḍ, yeḍsa-d ula d igenni. Muḥend-im d tidet ad tamneḍ, yekreh iɛdawen-im d tirni. Buddeɣ-asen lhemm ad ten-infeḍ, d zznezla sen-thudd lebni. I tura, bɣiɣ ad cerḍeɣ fell-ak ma yella i taɣeḍ awal. Cerḍ ayen i m-yehwan, xas walu kan d ṛṛuḥ-iw, ddem ajenwi d yi-taẓuḍ. Argaz yeksan amelmel, ad yaɣ kan awal deg uɣebbar neɣ deg waluḍ. Ḥeqq iseggasen n tebrek i sɛeddaɣ yid-k, ar d-zdiɣ yid-k aẓekka. Tin yefran wellah ar yis-k, tanuḍt d gma-k tsellek, tayeḍ i sya ara s-tekka. Ad tt-issufeɣ Ṛebbi lxir. Ur yessefraḥen ara wayetma. Ugadeɣ ɣef temɣart-nni. Muḥend-nwen d asemmam, tameṭṭut-is, ula d-nini. Acemma ar ɣur-s lekmam, terra-t d agugam, tessers-as xemsa f yimi. Kra n wi sɛan iɣisi, iɛuṣa lwaldin-is. Akken yella walluy, tella trusi. Sidi Ṛebbi ameɛzuz, kulci igerrez-as lqis. Ddeɛwessu ma ad testeqsi, teɣleb llusi, win tewt iɛedda lqecc-is. Ḥemdullah tleḥqeḍ teẓra tiṭ-im, tesla tmeẓẓuɣt. Yemma anda tebɣi teqqim, armi d asmi temmut. Ḥudreɣ-ten am nettat am baba, fkan-iyi ddeɛwa lxir. Sersen-iyi talaba, anda ddiɣ mugreɣ lxir. Acḥal i tuɛer tuzzma, mi ara tebɣuḍ kra ifut. Iṭij yecreq yal tama, tella tudert, tella lmut. A yemma ɛzizen a yemma, i tuɛer ndama, tettas-d d taneggarut.